Уӕвгӕ тамакойыл куы бауромиккой, адӕймагӕн зиан чи хӕссы, уыцы хъуыддӕгтӕ. Цы зӕгъын, уый ныртӕккӕ бамбардзыстут. Сӕрды райдианимӕ бакатай кӕнынц, аллергийӕ кӕмӕ ис, уыдон. Цалынмӕ иутӕ алы хӕрздӕф дидинджытыл фӕцин кӕнынц, уӕдмӕ иннӕтӕн та уый хъизӕмар свӕййы. Иуӕй-иу хатт дзы хӕрздӕфы кой уӕвгӕ дӕр нӕ вӕййы. Зӕгъӕм, августы адӕмӕн йӕ фыдывзарӕнтӕ фенын кӕны амбрози. Цӕгат Ирыстоны фӕзынд 100 азы размӕ. Уыцы мгъуыдмӕ парахат 200 000 гектарӕй фылдӕр фӕзуатыл. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕй дарддӕр ма амбрози зиан хӕссы мӕрӕн дӕр, хъыгдары зайӕгойты. Куынӕг кӕнын ӕй хъӕуы, цалынмӕ йӕ сӕр ӕххӕстӕй не сдардта, уӕдмӕ. Афтӕмӕй абон Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр районы бавдӕлдысты ӕмӕ сӕ сӕ алфамбылай ссыгъдӕг кодтой зианхӕссӕг зайӕгойтӕ. Фылдӕр кӕимӕ бафӕстиат стӕм, уыдон уыдысты медицинон колледжы ахуырдзаутӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг мын нӕ редакцимӕ хибар бакодта. Цы дзы рауад, уый уын ӕвдисӕм. Сӕрды дыккаг ӕмбисы аллергийӕ кӕмӕ фӕзыны, уыцы адӕмы ӕнӕниздзинад февзӕрдӕр вӕййы. Уый уымӕн ӕмӕ уыцы абон дидинӕг калын райдайынц алыгъуызон кӕрдӕджытӕ. Бӕстӕ саив вӕййы, фӕлӕ уыимӕ уыцы дидинджытӕ зындзинӕдтӕ ӕрхӕссынц, йе нӕниздзинад бынтон фидар кӕмӕн нӕу, уыдонӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр ныхас цӕуы амброзийыл. Адӕймаг цалдӕр къуырийы фӕулӕфы амброзийы рыгӕй, уый та ӕнӕниздзинадӕн хӕссы стыр зиан. Амбрози дидинӕг куы фӕкалы, уӕд йӕ мыггӕгтӕ ахӕлиу вӕййынц, хӕстӕг цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны алфамблай. Ацы хъуыддаг ын ивгӕ у афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Зианхӕссӕг кӕрдӕг скуынӕг кӕнынмӕ горӕты уынгтӕм абон рацыдысты медицинон колледжы ахуырдзаутӕ дӕр. Ахуырдзаутӕ ӕрзылдысты, хӕмпӕлгӕрдӕг кӕм сбирӕ ис, уыцы бынӕттыл. Амбрози фӕзыны уалдзӕджы кӕрон, фӕлӕ дидинӕг калын райдайы июлы ӕмӕ августы. Уыцы рӕстӕг зайӕгойты рыг апарахат вӕййы. Уый у ӕппӕтӕй тыхджындӕр аллергентӕй иу. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ амбрози хъӕуы ныккӕрдын, цалынмӕ дидинӕг калын нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Уыцы хъуыддаг афӕдзы иу афонмӕ сӕххӕст кӕнын фӕхъӕуы цалдӕр хатты. Уымӕн ӕмӕ зианхӕссӕг зайӕгойы мыггӕгтӕ мӕры баззайынц 40 азы бӕрц. Цалынмӕ йӕ ӕдуидаг не стонай, уӕдмӕ йыл нӕ фӕтых уыдзынӕ. Ахуыр кӕнын медицинон колледжы дыккаг курсы. Мӕн ацы бон рахуыдтой нӕ ахуыргӕнджытӕ сыгъдӕгдзинадыл бакусынмӕ. Рацыдыстӕм ӕмбырд кӕнынмӕ амбрози ӕмӕ бырӕттӕ. Амбрози ӕмбырд кодта медицинон колледжы алыварс. Ныццыдыстӕм ма Комсомольский паркмӕ дӕр ӕмӕ ма уым дӕр бафснайдтам. Медицинон колледжы ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ ахӕм рейдтӕ фӕаразынц ӕрвылаз. Амбрози йӕ уидӕгтӕ кӕм ауадзы, уыцы къудзитӕ стонынц бындзарӕй. Цыдаты Хъазыбег кусы медицинон колледжы директоры хӕдивӕгӕй. Ахсджиаг акци разӕнгард кодта сывӕллӕтты. Уый размӕ та ма семӕ бафснайдта Колыты Аксойы номыл парк. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр амброзиимӕ тынг тох кодтой нӕ хистӕртӕ дӕр, ӕппӕт адӕм дӕр. Мӕ абон мах мӕнӕ рацыдыстӕм, ӕртыдтам амбрози Павленкойы уынгыл, Комсомольскийы уынгыл, Пушкинский ӕмӕ Шмулевичы. Уымӕй уӕлдай мах арӕх рацӕуӕм ӕмӕ ӕнӕуый мӕнӕ бафснайӕм сквер Колевы сквер дӕр ӕмӕ бӕлӕстӕ сагътам, кусӕм ӕппӕт рӕсугъддзинадыл. Скъоладзаутӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр тынг бакуыстой, ӕрӕмбырд кодтой, ӕрӕмбырд кодтам бирӕ голджытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтид абон не рлӕудзыстӕм, фӕлӕ дарддӕр дӕр кусы. Зианхӕссӕг кӕрдӕг зайы алы рӕтты. Фылдӕр фӕндӕгты раз, куыстуӕттӕм хӕстӕг, кӕнӕ адӕм арӕх кӕм нӕ вӕййынц, ахӕм бынӕтты. Дзӕуджыхъӕуы амброзиимӕ тох кӕныны фӕтк куыд арӕзт хъуамӕ уа, уымӕн дзуапп дӕттынц префектурӕтӕ. Зӕгъӕм, горӕты рахиз фарсы ацы сӕрд тох кӕнынц канд амброзиимӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕрвылбон дӕр архайынц горӕты рӕсугъддзинадыл. Мах алы бон дӕр архайӕн правобережный администраци, цӕмӕй нӕ город рӕсугъддӕр кӕна, кӕдзосдӕр кӕна, уобӕл архайӕн алли бон дӕр нӕ кустобӕлӕй. Еу мин адӕймаги ачи рацудӕй, ӕма ачи бон мӕнӕ райони, мӕнӕ нур сӕбӕл зилдан, кастан, рацудӕнцӕ ӕма айдагъдӕр куст цӕуй, цӕмӕй амброзийӕн едаги хӕццӕ цӕмӕй стононцӕ зӕнхӕй, еубӕл куст цӕуй. Ӕндӕр ба алли бон дӕр мах енурачи бон дӕр берӕ рауӕнтими косунцӕ нӕ адӕм. Есть нама осужденные-то, осужденные-то к исправительным работам кай. Организацитӕн амброзиимӕ тох кӕныны хӕс бакодтой сӕхи бар. Цӕрӕн хӕдзӕртты уыцы куыст кӕнынц разамынддӕттӕг компанитӕ ӕмӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, горӕты уынгты ӕмӕ паркты та сӕрмагонд службӕтӕ. Ацы хъуыддаг ӕмбӕлгӕ хуызы чи не ххӕст кӕна, уыдон бафхӕрдзысты. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.